Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору идэҕэ уһуйар, доруобуйаларын чөлүгэр түһэрэр техникум-интернакка Арктика бырааһынньыгын тэрийдилэр. Манна хоту сир туһунан быыстапка тэриллэн, ырыа-үҥкүү тардыллан, сэргэхтик ааста. Салгыы биһиги биир идэлээхтэрбит. Арктика киэн эргимтэтигэр түөлбэлээн олорор аҕыйах ахсааннаах омуктар олохторо-дьаһахтара, баай культуралара, историялара. Маны барытын түмэн Арктика бырааһынньыгы өрө көтөҕүүлээх буолла. Тэрээһин быйыл үһүс төгүлүн ыытыллан Дьокуускайга уонна куорат таһыгар үлэлиир интернат-дьиэ коллективтара кыттыннылар. Республика баһылыга Арктика күнүн олохтообутунан сибээстээн, арктическай улуустарга олорор аҕыйах ахсааннаах народностар биһи историяларын, фольклордарын, культураларын, үлэлэрин-дьаһахтарын, олохторун көрдөрөр сыалтан маннык тэрээһиннэри ыытабыт. Үгэс кэриэтэ бырааһынньык кыттыылаахтара бэлэмнэнэн, тэринэн кэлбиттэр. Кинилэр хоту сир олохтоохторун төрүт таҥаһын-сабын итиэннэ ураты кэрэ оҥоһуктары киэн көрүүгэ таһаардылар. Маны тэҥэ ас киэнэ амтаннааҕы буһаран, астаан дэлэччи уурдулар. Дьуухала, сыалыһар балык, таба туйаҕыттан дыраһааҥка, морошка отон, онтон да атыны ааттыы туруохха сөп. Бил балыктан оҥоһуллубут салат индигирка диэн. Бил балыгы тоҥнуулан ыраастыыбыт. Ол ыраастаан баран кырбастыыбыт. Кубик, кубигынан уонна лук, чеснок, туус уонна хара переһинэн уонна мас арыытынан буккуйан иһэбит. Дьокуускай куораттааҕы алаас кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэригэр 145 киһи олорор. Кинилэр ортолоругар ыраах хоту сиртэн төрүттээх дьон эмиэ бааллар. Арктика бырааһынньыгар кинилэр көхтөөхтүк кэлэллэр. Былырыын ураһа киэргэтиитигэр уонна таҥас-сап быыстапкатыгар кыайан тураллар. Үчүгэй күн буолла сылаас. Тэрээһинэ үчүгэй баҕайы. Мин маннык тэрээһини Көрбөтөҕүм ыраатта илин үчүгэй баҕайы. Бырааһынньык үөрэн-көтөн. Бүгүн кыраҕа харахтаахтар сыал ытыытыгар күрэхтэстилэр, тоҥ балыгы кырбаан дьону күндүлээтилэр. Итиэннэ, биллэн турар, хоту сир ырыатын-тойугун, һээдьин күүтүн өрө туттулар. Розалия Борисова, Екатерина Аммосова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.